Kāore i ārikarika ngā tohunga raranga o te motu i pōī atu ki Te Papa Tongarewa i te rā nei, ki te whakanui i tēnei mahi tuku iho o ngā tīpuna ka tahi, ka rua i whakamāunutia he pukapuka hou e aro ana ki ngā mahi whatu korowai. Ko te manako a ngā kaitā o te pukapuka, ka noho ia hei tino rauemi mā ngā kaiwhatu kākahu Māori. Kei a Eruera Rerekura te roanga atu. He mea tuitui ngā ringarehe o te ao toi, e raka ai te katau, e raka ai te mauī. Kua kite mai mātou i tēnei rangi kei te mau te nuinga i ngā hua o tēnei o ngā mahi kua puta mai i ngā ringa toi, ngā ringa auaha, ngā ringa, ngā wahine, ngā tāne hoki huri noa i te motu. Hāunga rā ngā mahi kākahu nei, I whakarewatia te pukapuka hou nei ko Whatu Kākahu te ingoa. Haere mai noa au ki te tiki pukapuka. Atu i ngā kākuhu e mau nei e mātou, ā, he kaupapa anō tō te pukapuka nei, he kaupapa whakahirahira, arā, kia whakawhānui ake i a tātou nei whakaaro mō tēnei mahi o te whatu me te raranga. Ko Āwhina Tamarapa te kaituhi. Engari, hei tāna, he pukapuka tēnei mō te hia kē kairaranga o te motu. Tino harikoa te ngākau, nā te mea he rā whakanui, he rā maumahara hoki mō ngā kaiwhatu raranga o mua tae noa ki tēnei ao. I kite au ngā kanohi, ngā menemene o te tira nei ki te haramai ki te tautoko, nā reira, ko tērā te mea nui. Ko te tūmanako mā te pukapuka nei e āwhina ngā kaiwhatu raranga. Ko te pukapuka nei he rauemi mō ngā kaiwhatu raranga me ngā tangata e pīrangi ki te mōhio te hōhonutanga o te mahi whatu kākahu me te whakahirahiratanga o ngā whatu kākahu ki te ao Māori. Nā mātauranga kei roto i te pukapuka he he mea nui mō mātou nā kairaranga me a me a tātou nei mokopuna i ngā wā o mua. Kia ora tonu ai ngā mahi whatu raranga mō āke tonu atu. Iriwiri Rerikura Te Karere.